Ngwatanĩo ya makanisa ya NCCK vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩyakũlya silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũiiti ĩtwaĩĩsye ũneenany'a wa mĩtũkĩ ũndũ vatonyeka kũmantha ũsũngĩo wa kũmina mũkomo wa matakĩtalĩ nĩ kana kũtangĩĩa ene nthĩ ala maendee kũnyamaa mũno mavinda ala meũtambũka masivitalĩnĩ ma silikalĩ kũmantha ũiiti. Ĩngĩ, NCCK nĩyakũlya atongoi meanĩsye mawatho moo kwa ene nthĩ vate kyenga kana ũseleke, ndeto ila maneena ĩtina wa ũmbano wĩ mwanya na ũsakũani wa nzama nzaũ ũla watwaĩiw'e kanisanĩ wa All Saints Cathedral, ACK, vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Daniel Mwongela na maũvoo aa. Kwĩsĩla kwĩ mwene kĩvĩla mweũ wa ngwatanĩo ĩno ya NCCK ĩlembetanĩ ya umĩlonĩ wa sua, Major Leonard Kasyoka, ngwatanĩo ĩno nĩyakũlya silikalĩ ya katĩ ĩmanthe ũsũngĩo wa mũkomo ũla ũendee na ũtwaĩw'a kwa kĩla meweta ũtalo mũnene wa ene nthĩ na ala meũtambũka masivitalĩnĩ kũmantha ũiiti ta methĩĩtwe mainyamaa mũno nũndũ wa kwĩthĩa kũte matakĩtalĩ o ũndũ ũmwe na maovisaa anene ma ũiiti. Aingĩ moo mailasimĩka kũthi sivitalĩnĩ sya kĩmbene, ũndũ ũla nĩ mũio kwoo. Ĩũlũ wa mũkomo wa matakĩtalĩ, nĩtwaasya ndawa no ĩmwe, kũneenany'a. Ndawa ĩla nene nĩ nũndũ Mbivilia yasya, "Ũkai tũneenany'e vamwe." Na ĩla mekwĩkala nthĩ, the doctors kana matakĩtalĩ, nurses, clinical officers, vamwe na authorities ila nĩ silikalĩ, nĩmekwĩw'anĩĩa ĩũlũ wa ila request kana ala mokũlyo 10 makũlĩtw'e nĩ andũ ala aiiti tumanĩtye na madokta, matakĩtalĩ, nurses na clinical officers. Ethĩa makaneenany'a, makakwatĩanĩa. Ithyĩ te kanisa twĩ tayari kũlikĩlĩla ũndũ ũũ na kwĩtha twĩ mediators, twĩkale nthĩ na matakĩtalĩ na tũtĩkala nthĩ na silikalĩ yĩilyĩ vaa na kanisa tũyĩkala nthĩ namo, nũndũ makanisa me masivitalĩ, na twĩ na nthoni na nĩtũkwĩw'a woo ĩla o na kwitũ kũũ tũkũiitĩa andũ in the private church clinics. Kyu syĩki na syĩ na awau aingĩ mũno ala maumĩte kũla strike ne mbingĩ. Kwoou kĩu nĩ kĩndũ twoona kĩ kya vata mũno silikalĩ yose ĩtambya. Ĩngĩ nĩmenda silikalĩ sya kaunti na ĩla ya katĩ sianĩsye wathani woo kwa ene nthĩ ta kũtetheesya kwa kũthew'a kwa ũsĩ wa Athi ũla wĩsĩlĩte kauntinĩ ila syĩ ĩlembetanĩ ya umĩlonĩ wa sua, maelesya kana ene nthĩ ala methĩĩtwe maitũmĩa kĩw'ũ kyu me mũisyonĩ wa ũkwatwa nĩ mowau, na andũ ala methĩĩtwe mailekya kĩw'ũ kĩko ũsĩnĩ ũũ nĩmaĩlĩte kwosewa matambya momũ ma kĩ-mĩao. Nĩtwoona nũseo mũno nũndũ mbũsĩ sitũ nĩsyusũie kĩko. Mbũsĩ sitũ syĩ na maũndũ maingĩ mathũku, mai na sumu, na syĩndũ syumĩte nthĩnĩ wa makambuni ila nthũku itonya ũthũa mwĩĩ wa mũndũ. Na nĩtwaneena kwa vamwe kana silikalĩ nĩlikĩlĩĩle nĩ kenda ĩthambye mbũsĩ ii, nũndũ kĩw'ũ kĩla kingĩ kĩnyuwa nĩ region ya Eastern, vala nĩ Kajiado, Masakũ, Kitui na Makueni. Nĩtwaneena ũvoo wa kĩthangathĩ, twasya kĩthangathĩ kĩkũkuwa mbũsĩnĩ nũndũ nĩkĩkũete nzaa na nĩkĩkũete mbũsĩ sitũ kũng'ala. Na mwiso, nĩtwakũlya nĩ kenda maũndũ ala silikalĩ ĩndĩ ĩtonya kwona matonya ũtethya andũ na yathani nĩyĩendee na kwĩanĩsya. Mwene kĩvĩla ũũ aneena ĩtina wa ũmbano wĩ mwanya na ũsakũani ũla watwaĩw'a kanisanĩ wa All Saints Cathedral, ACK, ũla wĩ vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kanisanĩ wa All Saints Cathedral, kauntinĩ ya Masakũ.